Aku i SB Alex Cruz, chairman na ning Committee on Public Works. Mumuna pu, pasalamat ku keng effort da reng kayabe ku at saka reng keng pung DPWH na maragul ing support a gewa ra kening pangadisenyu na ning building a ini. At inyang kasalukuyan ya pang gagawan at e la sinawang mo-monitor de ining kekatamung proyektu. Ngeni pu, ing kekaming legislative building, metung ya pu siguru kareng pagmaragul na ning probinsya Kapampangan. Dati pu ing kekaming opisina, medyu e ne man pu karagulan at ing pung kekaming session hall, kumbaga keng kai, liwas-liwas kami mung gagamit, uling limut ke pu room gamitan keng kekaming kareng pasilidad. Maging benefits mi keni nung nanu man pu ing kai, reng kekami pung constituent, entertain mi la pung masalese kanini, uli pung kekami pung session hall, masanting ya pu at maayus. So, nung nanu man pu ing pangangailangan da reng kekaming kabalen, ini pu, atsu ne pu ining kekatamung legislative building, pwede ko pu mamasyal keni at nung nanu pu ing kailangan yu keng Sangguniang Bayan Office, makabuklat ya pu ing opisina mi para nung nanu man pu ing pamangailangan yu keng office na ning Sangguniang Bayan.